আপোনালোকে এইবোৰ কাম কেতিয়াৰ পৰা কৰি আছে? নাই, কোৰ্ট ডেট আহিছিলে তো, ছাতিৰ পৰা আনি দিবি কৈছে। তো মই 10,000 পাব কয় না, তাতে 30,000 আছে, তো মই 10,000 পাব কয় না, তাই 35 দিব কৈছে, তো মই আনিছে। কেতিয়াৰ পৰা কৰিছা? কিমান বছৰ হ'ল এইটো কাম কৰা? নাই, এইটো কাম কৰা বছৰ নাই। মই অহা বি আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম আৰু দুইবাৰ কোৰ্ট আহিছে, তো লগ পাইছে। আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিয়ে কেনেকে গম পালে ক'ত, ক'ৰ পৰা কিনিব লাগে, ক'ত কেনেকে আনিব লাগে? নাই, নাই, কাৰ্গিলতে পায়। বাৰ্মা কেম্প কাৰ্গিল ডিমাপুৰ না, তাতে অপেন পায়। অপেন এনে যাইলে কোন বি মাঙিবি দি দিব তাই, এনেকা আছে। তাতে নাগা মানুহ খান বিকায়, ওতো জাগাই এনেকা আছে। তাতে গুটি চুটি ড্ৰাগছ খান চব খা জাগা আছে। আৰু আমি বি খা মানুহ আছে, খাব, খাই এইটো পৰা বিকা জাগাটো জানে। তো তাই আনি দিবি কৈছে, মই আনি দিছে। তো এইটো বি বাকী উঠাই না আনিছে, মই ইয়াতে পৰা পইচা লৈ যানা তাইকে দিব কৈ না। কি নাম তোমাৰ? চিনা তো বেছি দিন পৰা চিনা জানা আছে। কি নাম তোমাৰ? মই ৰাহুল পল সিং। আৰু দেউতাৰ নাম? ৰঞ্জয় সিং। আৰু এড্ৰেছ, গাঁও? ক'ত ঘৰ? মোৰ ঘৰ ইয়াতে ডিমাপুৰতে আছে। ডিমাপুৰত। বয়স কিমান হৈছে? 28। এইখিনি যে আজি আনিছে, ইয়াৰ দামবিলাক কেনেকে কেনেকে বিক্ৰী কৰে এইটো? এইটো চব একটা বক্স লাই ঢালালা আছে, আৰু একটা দুইটা বক্স আনিছে। আৰু সৰু সৰু টেমাত যে আনিছে, এটা এটা টেমাতে অনা নাই, ঢালিছে তাই। অনা নাই। এইটো কিমানত বিক্ৰী কৰে এটা টেমাত? ইয়াতেতো 3000 আছে কৈছে। এইটোতো নাজানো। এটা টেমাত 3000 বিক্ৰী কৰে নেকি? অ। বিকাটো মই নিবিকাওঁ। মইতো খালি আনি দিছোঁ। Nangli si kejor titi ma ladak lahai kado bikai? Kejor mane laso ahormu abang hedi. Mane ne kephadun ke tema hini van thap lam le, hamar atum la-an van kephadun vek ke ne ke hala clear si phadun he. Ta latum mane try noi pu lam lo, laso apor van lo la-an ong ke neli chinine he. Ako neli ke ahormu ta ketheklong chenglang non si laso ahormu ke pini si ketheklong chenglang. Nangli aphrang pen achobom ma si, non kechoji aphan nangli jongjong aphan kechophadun ma pu ma? Kali. Kejorji aphan. Kali, mane neli kecho abang he hala clear si kecho, lason abang kecho si pina. Hala amu abang si kecho. Amu si kecho. La amu ke konat lo kenamdun, non kenamdun? Latum si kevan lo. Tale aphrang nangkecho ma along si kenamdun? Aphrang neli Dimapur do si kecho he, angbong along chocho te do. Lasi hala dawai si kecho lo, dawai ta hala ke. Pame dawai hala Nagaon si treatment kori dam he. Dawai ta la. Amatsi non abang NGO along si klemdun he. Amatsi halatum NGO atum lahai syringe abang ke NGO pen si nangpilo. Che la HIV kedo atum, hala cancer kedo atum aphan dak pen neli ponpo mati blood test dampo. Anke la HIV si do pute la syringe abang si keron ron. Drugs do atum aphan si ponpon ma? Oh, kalang. Kepame aphan la, pame aphan ma neli si ponpon lo. NGO along pen klem si. Atima ta lake, lahen la atima ta NGO amen ta dolo ta. Non drugs dolo tangte, monit atum kecho punon, kejor punon sungkrung titi di. Non nangpeso nangso dolo si, non ne nangte sungkrung lo, nangpeso nangso ta nangsungdun rung nangkok lo. Drugs kecho atum aphan, kejor atum aphan nang pini puji ma, pini abirta paleng atum ma? Neli ahin pen kipu kangtung lalo madu sitame jiman lisung thomkep tame laso akam abang ke madu abangphu sitame klemkledet si keme, athe neli ta monit golti madu ta do sitame neli ta lason phui pu chinedet, ako latum ta la-an van pu chinedet, amatsi neli ta pini abang ke koson pen one chingnang cheklo, lasi madu le jor kecho atum sitame iri bup si keme labang ke. Dak raki ahormu kecho kenep dunlong, nanglitum ta dak witness dunlong, thek dunlonglo lasi. Nanglitum ahin pen kopisi puji Karbi Anglong arat aphan dak pen kopine? Lalo he. Aphrangsi nanglitum aphan kardom, press media aphan kardom. Kipu abang lalo, nelitum dak Rongkhelan along masi neplonglo, si nelitum theklonglo. Mane neli masi dunlo, kenep dunlo, mane arlo anta dunlo, ahok ahak lo, dak theklonglo. Lasi rat aphan kipu nihang ke lahenlo. Je itum Karbi Anglong riso ejang atum kecho do ajoine si dak itum Rongkhelan along ta, mane dak a-dealers asonsi longlo. Lasi neli riso ejang aphan chiningri nihang lapu henlo. Je la drugs kecho pen ke, monit atum akai ke kevir nasi damthu bisi. Mane akeme ke thekdam longle. Kevir nasi dam bisi. Lasi neli anuttin Karbi Anglong arat riso ejang aphan drugs kecho si dei aphansi neli ahin pen chiningrilo.